Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Namba ini ali gurma timu saga maya beda saga kuna gena kusiba iwe dapat azungulio bwana
nthawi ino ikhulupira tikuyamba program yathu imene vice president tinawo Malunzu pano. Nthawi ino ndiwapempha a chief protocol Bambo Njoloma kuti atitsegulire ndi pemphero. Tiyamike Atate okonda amene muli kumwamba, tikuze fanano pa nthawi ino yakumasana. Pamalo pano pafika a vice president. Tifuna kuona kuti inuyo Yehova tisinayamba chilichonse mukatisogolere ndipo mukasese Mzimu Woyera pakati pathu kuti chilichonse chochitika pamalo pano chikakhala cholemekeza inuyo Yehova. Mukalemekezeke ndi kutamandika mu dzina loti Yesu tapemphera. Amen. Ayi tithokoze pemphero labwino. Mu nthawi ino malingana ndi nthawi tiwapempha cheya ansika Walunzu Bwana Ligomeka kuti apereke malonje. Bwana Ligomeka. Zikomo kwambiri. Poyambirira ndipereke ulemu kwa inu a vice president athu okondedwa a Dr. Michael Usi ulemu wanu. Ndipereke ulemu waukulu kwa Gogo Chalo amene mulipo mpano, adowa amene mulipo mpano ndi akulu onse ogwira ntchito za boma. Ineyo malo moyimira mavenda usewa a vice president. Mumve inuyo kukoma kuti ife takulandirani pa msika uno wa Walunzu. Bana ndamva kuti inu mubwera ndi chisangalalo kwambiri. Oziwa kunena kuti vuto limene makumana nalo litha leroli chifukwa cha kubwera kwanu. Bwana ndimafuna ndithokoze zinthu zingapo. Bwana pa Lunzu pano pamachitika ngozi za mutakuona amene mabwera pali chitukuko chimene chikuchitika. Bwana ndimafuna tikuthokozeni chifukwa cha chitukuko chimenechi. Ndimafunanso ndithokoze Bwana chifukwa cha nyumba za polisi zikumangidwa musimu. Mukuziwa inu kuti wa business kuti apange business pamafunika kuti akhale ndi chitetezo chokwanira. Tikuthokozeni pamodzi na president chifukwa cha nyumba za polisi. Komanso ndimafuna ndithokoze Bwana kamba ka chipatala. Chili ndi chipatala chathu chimene apangale ndi pa mtunda apo pakadidi. Koma Bwana athu boma la Sasichakwera akutimangira chipatala uko. Mutithokozere, tithokozeniso Bwana. Bwana ndimafuna ndipemphe. Bwana munapanga introducing ankhani ya NIFI. Bwana ngongolero ya NIFI tinalandira koyambirira zona. Koma pakati pa Bwana munsikamu mwalembedwa mayina ochuluka. Mokuti ndi popina yake apa. Imene ndi mayina Bwana ochuluka kwambiri. Ana anu ali apapa analembesa ngongolero ochuluka. Kwa Bwana ngongolezo sakulandira. Bwana mayina ndatenga apapawa. Onsewa ndi mayina otolo nkupaseni Bwana mupeza ndi mayina anthuwa. Zonse anapanga anasekula akaunti kuja koma kuti alandira ngozidwa mawa. Bwana inu taona kuti mukubwera Bwana. Inezo kuti inu muti yankha Bwana madandaulo athu. Mukudziwa Bwana saiwo aradusa ma business athu anaonongeka. Bwana mukuwaona apa malo aso musika maona. Ma business kwamba sana alichonchicha iyayi. Aphera Bwana. Koma tikuzoti kubwera kwanu Bwana. Mavuto ayankhidwa. Ndimafuna ndiwonjezere china Bwana. Mavenda athu akamachoka pano amaoloka nsinje wina wake apa Walunzu umene maoloka Bwana. Mbali ya kuku kunali bridge. Chifukwa cha sebo linapita Bwana. Tikumapanikizana pamene paja, kumaomboka pamene paja. Ndizangozi Bwana. Ndimafuna ndikupempheni kuti Bwana, mopizana ndi president athu okondedwa, mutithandizire pamene paja mutimangire bridge. Nsika wathu ndolumikizana ndi nsika wa Pamkwati. Bwana, ndikulawala nkhani nayo koma mutikhululukire. Bwana kumene kuja kuti bridge ya Pamkwati, pa Lunzu apa. Bwana, bridge imeneyo Bwana ndiyomvesa chisoni. Bwana munati muona anthu amaoloka, madzi akudusa mozomvesa chisoni. Ndimapempha Bwana kudzera mwa inu mulumikizana president mutithandizireko. Zothokoza ndi zambiri. Nkhani yayikulu ndikudziwa pamene mwayipapo Bwana muli ndi chimwemwe mmene abwerera mavendawo. Ndikupempheni Bwana kuti mukamachoka pano ndithu tithandizireni kuti mavendawa amve kukoma. Ndisakutawitseni nthawi mwachokera ku Lilongwe kuti kuno kwanga ndikuthokoza chifukwa cha kubwera kwanu. Ulemu wanu Bwana Vice President. Zikomo kwambiri. Moni nonse. Ndithokoze acheya komanso akuluakulu onse amene amayang'anira nsika. Chimene chandiyimisa pano ndi chimozi, siziwiri sizitatu, ndi chimozi. Mwakamba zambiri za mavuto zamveka.
koma mundilole malingana chimene ndinakonza chimene ndayimira pano ndinene chomwecho ndizipita. Utha kulankhula zambiri zimene sunakonze ndifuna ndilankhule chimene ndakonza. Nkhani ndiyoti aliyense amene ali apa akamakagona papiro pakepo amakhala ndi zimene amadandaula yekha mu mtima. Aliyense chitsa kukhala pano kuombera m'manja kuthokoza vuto amene anthu ali nawo. Aina ya nkhalamba ndikalima nawo, ndikawapasa fetezo wa ulere, mbewu za ulere. Chifukwa chani? Dziko lino tikati tiziti amene ali ndikanga chepe angotenga awiri athandize kwezi zitasintha. Mupeza kuti omwewo olemera ali muchipani chilichonse goma silipanga chakuti, goma silipanga chakuti, goma silipanga chakuti. Ndiye munene kuti iwe nanga wapanga chani? Iwe tuli ndi galimoto, uli ndi ndalama, wamutenga ndani, wamuthandiza ndani? Chifukwa kuthandiza ndi ndalama za boma ni ntchito ina, koma Mulungu akuti tikondane wina ndi nzache. Sukulire ndi ndalama zambiri, koma tampempha wina wache wa ndalama zake na Yesu. Ndigulire fetereza, wandigulira. Ndigulire mbewu, wandigulira. Zimenezo tipereka kwa anthu amene akuvutika. Nkhani ina ndinene pano, ena mwina akudabwa kuna kuti apo disu yankha nkhani imene tikumva imvayi. Ine ndinakana kupereka 20 million. Nakana 20 million ati yopangira convention. Ine nakana nani nakuti kunja kuno anthu akusauka koopsa, ndiye nditenge 20 million ndipereke, ndiye ndimayang'ana anthu akwathu mwina kuvutikira kuti iyi ayikhala nazo. Ndalama imeneyo muyiona ndigulira mafedereza, ndile machito anyamata azikalima mmene mwanya mwa nkhalamba, moti mtenge ndalama ndikapereke ati inu 20 million, 20 million. Anthu akuvutika ndiye pati 20 million ati ya ku convention. Ine ndimakhulupirira kuti udindo ndilibe nawo ntchito. Magali moto ndimanya onse akudikira nda asilikali osewa zopanda phindu ngati ndizopanda phindu ngati tikamadusa anthu kumanena kuti kuti amapanga chani nyeuja zopanda phindu. Koma tikamadusa ndi magali moto awa inu kumati eya akhale momo tizidya bwino, nje zimakhala ndi phindu. That is why ena kunena kuti oh chisankho chija basi president wa UTM atha mwakuti inu amunanu kuti akhale amunanu muziyachula kuti amunanga mukafika amunanga ndiye akhala amunanu. Ukapanda kuachula sakhala mamunako iyayi. Mamunako olo muchule olo sa muchule ndinani kwadi mamunako. Ine kuti tithandize anthu, kuti tithandize anthu ndicho chikuda kuti president wa UTM no. Ineyo na maudindo ndilibe nawo ntchito, chimalirira ine ni ntchito. Chifukwa tu musamana mizidwe timakonda kukangalika ndi ndale, ndikumachita zambiri za ndale kuyiwala kuti kuli mulunguko ananyamuka pang'ono pang'ono akubwera azakuuze siku lako lokalwa m'manda aliyense. Ine ndikulankhula pano mwina nkutheka kuti siku la masankholo inosakhalako chalankhula zambirimbiri iye mwakuti ayi tichitireni iwenso zikomo tichitireti aliyense tipangirane zabwino wina ndi nzache tisanafe. Munsika mumuli anthu ena akuba kuba kuja ndi mtima woyipa sukonda anzako.
ndikufuna ndikupempheni ndikuwuzeni mukondane wina ndi nzache. Uli ndi udindo, ulibe udindo, ukamapanga zabwino Mulungu amaona. Sizoti munthu mukampangira zabwino ndiye basi keche. Ine zimene ndidachite kuno mene ndabweramu anthu akewo sindifuna kuwajambula. Iyayi kungoti makamera makha ponseponse. Ana sukulu ndikuwaona ukuku ndiyenda masukulu mwawomo akapita kwawo magesi akatima satha kuwerenga. Ndabweresera sola tiyambase aziwerengera. Wina asakunamizeni. Chofunika chachikulu ndi munthu ukakhala mtsogoleri ntchito yako ndikuyang'anizana ndi mavuto a anthu tiathesa bwanji period. Popanda mavuto, popanda anthu palibe utsogoleri. Ndiyeno akuluakulu inu amavenda mwakonde anthu onse chifukwa ukakhala mtsogoleri utsogoleriwo mpando umene ndi wa Mulungu. Inuyo mwangokhalako musakondere kuti uyu ndwachakuti uyu ndwachakuti. Ayi ndikabwera kunoko tsiku limodzi afingi ndifuna ndilowere uku osandiuza kuti munda uyu wa UTM, munda wa TPP, munda wa MCP. Nangati ali munthu mulekeni adalisidwe. Enena mukamapanga zibwezi kuti funa mukwatirane mumafunsa kuti iwe ndi wa TPP kapena wa MCP. Umaziwa nile kuti chani kodi? Umaziwa kuti mwapita kale patali. Chachikulu anthu sife padziko lapansi tikondane wina ndi nzache. Malayi muno muli mavuto otuluka sitingathawe. Ntchito yathu ifeyo ndikukonza zimenezo. Si wina ife timati muzidya katatu. Ifeyo osathawa ife timanena mudya katatu. Timanena nifeyo mudya katatu. Inu kumaombera mmanja. Lero nkumati kudya katatu kakuli kuti. Sopano timvane ukalonjeza chinthu chonkusaenda bwino tili padziko lapansi kulongosola sizinaende bwino chifukwa chakuti ife tipanga makuti tipanga makuti. Zimatheka kumna kuti ndikukwatira iweyo marriage. Pofika marriage uja upeza kuti mnakwachitika maliro mukwatirana. Zimavuta ni ndale mupike kwina kuli konse pa dziko lapansi mukapeza kuti kuli mavuto. Andi amene akuwerenga Bible kandi Qur'an muziwe kuti dziko lino lisiri kubwerera mbuyo. Pali zinthu zina tingapange mwakuti tingapange mwakuti Mulungu akati ndapotokolera ukuku apotokolera kuti ndifuna ndikuwuzeni pano inu mapita kuchalichi kapena kusikiti muyang'ane mmene dziko likuyendera. Cyclone Fred anapha anthu linapangisa ndiboma. Mulungu wakumwamba pali zina tilimbana nazo mpaka na Mulungu Yesu kutani kodi kubwera. Ndiye pamene tikulimbana kazandale osayiwala kufundukula Bible kandi Qur'ani kuna kuti musapezedwe kugamba kuti choncho kugamba zandale za Mulungu tayiwala. Chifukwa dziko lino ndi la Mulungu. Ngati suwerenga mawu mmene dziko likuyendera suziwa. Ndiye anthu azikubwera mwaona zina kutika mwaona taona amene akuwerenga amati takhala nipe. Kodi iwe ukwatire mkazi akuphikire usanza mthamangise, umutenge wina akuphikire usanza mthamangise mpaka na kazi 4 or 5 mavuto ndi akaziwo. Ayi ndiye muyang'ane kuti ndi chani dziko lino abwere awa iye pali mavuto awa ndathamangise vuto wa mavuto ndathamangise. Ine ndalowa mboma ndati kuti chimachitika ndi chani? Chimachitika ndi chani mmene mkuona ndili bomobe.
nkhani ndiona kuti osazemba zimene tinalankhula kuti tipanga tinanena ndife ngati zakanika tikuuzeni zakanika kwa chakuti mumvese musamvese koma tinene koma anthu ena amachenjera mwanena zalephereka nechisankho chikubwera chili apo kachokamo mboma inu mwachokamo mboma lero nthawi yonse mnali momo muchokamo lero munthu wadya nsima milipo mitanda 5 wadya nsima mitanda 4 kena kwasala umozi ndanyanyala mitanda 4 ili mlimbamo wanyanyala chani nkona ena kumandinena kuti ukakamira mboma boma ili ifeyo achilima tinapanga nawo boma limene lili nkona zochitika mbomamo lili momo osati noti pano ayi sizi kundikhuza ndili kutiko I am inside ntchito yanga ndione kuti vuto ili bwana president tingapange chonchi kuona kuti zikukanika munthu mana kuti apapo zikukanika koma zomathawa mavuto ndikumana kuti achokamo kutakhuta kale iya zimenezo ndikuchimwa kumavomereza osati lero uli apa mawa uli apa nkucha uli apa ndiye kuno kwa nifi akabwera ndifuna report ndiko kuno boy week ndifuna report anthu awa akhale ndi chikhulupiriro mboma lawo akhale ndi chikhulupiriro mwa mulungu wawo akhale ndi chikhulupiriro mwa iwo ena mangoyenda ali aba sifi ndosauka mpaka kale musazitemberere iya musazitemberere si ndimosauka mpaka kale ine ndimapala makabulu awiri ndimanena makabulu awiri akhaki tako kumaoneka makabulu awiri mvula ikamavumba kumakapa mazi nyumba kupika utaka uwiri msuzi wambiri koma mulungu aliyense wa inu akumudziwa dzina lake nkhope yake osamazitemberera aliyense asavomereze kuti ndine osauka tichitapo kanthu mkrama zafinkazo kapena zafinka nifi ndi zanu si za MCP si za UTM si za TPP UDF kachipani chanji ndi za Malawi ndi aliyense afikiridwe tikumvana afikiridwe panopo mukakhala well organized timu apa nyumba zina zili zoonongeka ndapezanso wina wake za Nkhalamba zoonongeka nyumba uko ndiyamba kumazimanga ndikumazikonza kunonso tina ndi tina noti zonse tiziti akulu kathanzeni apopo why kwathu ndiko nkuno udindo uwu ifikapo siku lina zizatha ndikabwera kuno ngasi ndichita nanu bwino simungandilandire ndipange bwino ndikadali pa ntchito imene iyi inunso mpange bwino muli ndi moyo mupange bwino muli ndi moyo boma tu ndinuyo ngati iwe sunalembese utha kumabwebeta kutani alibe chingapange iwe ukakalembesa umakhala ndi mphamvu ndiye ndikupemphani kuti mukalembese mukayiwala zonse mawu akulu oti mwakumbukire ndi awa mukhale ndi chiyembekezo musazitemberere mulungu wakumwamba ali moyo boma ili lanu nenani mvedwani aboma anene muamve tipite pasogolo nakamba mawu nthawi ina yache kunena kuti utha kumuona mzimayi pepani azimayi kuti mzimayi uyu ndioneka bwino anthu kumamusikira amene angaziwe kuti akazanga wayu chibala choopsa kumbuyo ndi amene wamkwatirayo ndi amene umazoti koma wandi chibala boma pamene chimalitenga kuliyang'ana boma ife chalowamo umati ukasegula abali ndi chani ukasegula abali akulu ajaiti koma mboma mmakhala zinthu zoti chilichonse chinenedwe boma siliyenda
ndikukuuzani ngati mwachikulu ndiye mukumva kulongololongola anthu ena malankhula nkhani zimene sakuziziwa. Ulilongwe ndi mapasa chisanzo muno muna chakuziwanso kuti pali agalu a mitundu itatu. Galu loyamba amati akaona munthu wakuba makuwa pompo munthu kuthawa. Ndiye pamakhala galu wina amakhala wakuseri uko zoti kuli wakuba samaziwa amangomba kuti ngachatokuwa neso amangojoyira inu mwaona chani wamva nzake. Ndiye pali galu wachitatu amakhala kusiya kutali wamva kuti uko kukukuidwa saziwa chilichonse. Ndiye amakuwa manyenwa amagomesera chimene ndifuna kunena nachi. Pali anthu ambiri akumapereka makomenti pa zimene boma likuyendera saziwa chilichonse angokuwa. Inu muzifunsa mafunso. Mafuta akusowa mafuta akusowa musinoti mafuta akusowa subject funso why. Mafuta akusowa funso why. Ndiye kuyamba kukambirana kupasika kukambirana mafuta akusowa chifukwa chani kuti tikuchita chifukwa chani muzaona muzakhala anzeru. Anthu ambiri sitimafunsa mafunso. Munthu aliyense uwu mmene mmanyamukira kuti ndagona ndazuka amakuwuzani si anthu mmazuka nokha. Musalole kuti mtundu wa anthu ukandizipandi zingoti tiyenuko muziganizanso nokha ndikumafunsa mafunso. Nkona ine tikuchoka ku Agra nanena kuti munthu asangalale m'Malawi muno azidya zake asakhala nikani wodi azake alibe chani kodi wodi azake alibe chani ayi mukamadya zanu mulibe mulandu. Ndiye kumayesesa kugwira ntchito. Ine ndiyesesa kuti ndisanabwerere ku Blantyre apindi ku Lilongwe wanifyo abwere pano ndipo mundiuze kuti wanena kuti chani chifukwa umphawi m'Malawi muno ulimo mavuto alimo palibe pinanga kunamizeni zomati ife tilipo iyayi anthu kusauka naye bakale nkhani ndiyoti tikonze mavutowa kuti anthu akhale ndi mtendere. Pomaliza ndikufunira ndi mafuno abwino ndikufunira thanzi labwino mukondane wina ndi nzake chifukwa ichi ndi chinthu chabwino. Mayinawo simundipasa ine mwe apasa anifu akabwera ndi awo kandaona mayina omwe apase koma chonde amene analandira sunthaponi anzanu sanalandirewo alandire nawo. Ambuye akudaliseni zikomo kwambiri. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.